Hmaisabik ah caan ṭha sunglawi in petu kan Pathian a hmin thangṭhat um ko seh. Amen. I tuzan ah hiti vekin caan hman theinak dingah lam in hruai ka lungawi zet i tawlreltu, ṭuanvo neitu hotu bik par khalah lungawinak tumpi ka nei. I in rak sawm tikah, kei tla kan thei awk dah lo. I ka rak online pawl ka rak zoh tikah Kawl ṭong in a rak si hmang ka ti, Kawl ṭong ka rak timtuah i, sinain Laimi lawnglawng kan si i, Hakha ṭong tla ka sim thei ko, sinain mai ṭong thawn cu nuam deuh te. Falam ṭong i kan hman khel kha Falam ṭong ka rak hmang mai ding i, i tuzan ah hiti vekin himi program um tla ka rak thei dah lem lo, ziangtile, online a tam tuk tikah kha, kanmah le remcangnak lawng kha rak zoh ṭheu tikah tu himi tla rak um tikah ka thei i ka lungawi. I hmaisabik ah ka wall ah ka share tikah a ra teltu Mai Dawt te tla ka lungawi zet kha. Na hmel te ka lo hmu lonak rei thlang i hi. I dang pawl hi cu si kan hmuh ṭheu ding tla si men ding nain, ka rak thei lo. I kei hi thei vekin Hrang Hmung, Reverend Doctor Hrang Hmung ka si. Ṭawngphila Baptist Church Pastor ka si nain, tu hi US ah ka ra tlawng i, US tlawngnak ihsin, tu hi thla kua ka um thlang i, hinah hin kawhhran pakhat CCBC timi kawhhran ah hin tuah pastor ding ka si i, tu kum thar le pastor ah ka lut ding i, cun mi cu hi lamah um dingah tu hi Pathian kawhnak phun dang deuh kan ti pei cu kum Ṭawngphila Baptist Church ah kum 25 leng, kum 26 zik te ka ṭuan zo i full time in maw? A mi Pathian hna kan ṭuan kan rel tikah mi tampi cun an full time lo, part time i ṭuanmi tla an rel cun 40 zik te cu kim zo ding nain, cuih pawl kha cu kan rel lo mai pei i. I tusun ah a nei cen tu ni hiti vek i kum cem lamah caan kan ngah thei hi Pathian nunnak pekmi a si ti tla ka thei i, Pathian ka thangṭhat ngaingai. I tuvekin Zoom ihsin caan ka hmang ṭheu i tawkfang cu ka hmang phahnak tampi um ve. I tuvekin hman tikah Pathian lamhruainak si ti tla ka thei, Pathian ka thangṭhat. I tawlreltu pawl tu i Evan Rokim tla kha Pathian in i tuvekin nan tumtahmi, nan ṭim pawl tuvekin kum 5 kim thlang ding tiangin Pathian lo hruai ka lungawi zet. I Pathian lo hruai vivo ding i si hi vek hi Pathian thuthang ṭha karhzainak ding cu a phunphun in a hmun tinkim ka kim ihsin Pathian thuthang ṭha phuan ding hi, ṭuanvo tumpi kan nei i ṭuan cio ding kha kan ti thei tawk cio i Pathian hnaṭuan ding hi thupi zet. I tu caan, tunai ah khan hotu pa i ti vekin ka sim zo vekin cu Ṭawngphila Baptist Church i pastor ka si i, si tu ah kan nupi le ka fapa pakhat ka nei. Ka nupi cu atu fang hi Malaysia a um i ka fapa thawn. Ani hi breast cancer kan dungte ah kan ruah ban lomi, kan rak theih ban lomi a rak ngah i, ziang ruang a si tile Kawlram Ṭawngphila kan inn khi nan, Kalaymyo um pawl cu nan thei. Hmun cu nan thei ding i ziang si tile Manstu sak i atu Phuba Cizu ṭaih khi kan innpi si i, cunah cun 2021, July ni 21 zan ah, nan ting pek hrawngah meithal in kap tikah i ka fapa hi, inn tlun i ummi cu, ihkhan i ummi cu, kan inn hmai khat lam ral ah, lamzin khat lam ah ralhrang pawl ummi cu pawl in an rak sai i, cucu a kawngpi ah hin hliamhma tuar in, nasa takin zanvar tla kan rak buai, a thaizing sin, kan biakinn lam ah, quarter lam ah kan tlan i, zingpi ti sin cu sin, tu tiang hi inn ah kan um nawn lo, kan um ngam nawn lo kan ti pei cu, Kawlram ka um sungah cu ka riak phah phah ṭheu nain, ihnak khan tiang tla hi tu le tu cerek hliam a tampi tikah, nufa in an hi cu riak lo ding in ti ruangah tu khan tin um lo in kan um i, cuihsin Ṭawngphila Baptist Church i kan quarter pi ah kan um. Cun 2022 April ni 10 ah khan, April ni 10 Palm Sunday zing ah Pathian thangṭhat biakkhawm ding kan timtuah rero laifang ah i ralhrang pawl nasa takin ṭhuat lala i, nan thei cio dah ko ding thawng, nazi 9, zik 8:40 hrawng ihsin in kap i, letnetci tla cu pali lai a sungah tum taktak a lut i, 11 le khuai tiang cui ṭum ah kan paisa tla tampi in laksak i, ka rel duhmi cu cumi pawl hi tuar tikah i mi cu ṭawngfil ah, mi tu raltlan rel tikah kei cu 2021 ihsin raltlan in khuasung ah ka um rero zo si ti hi ka ti ṭheu i, cuti cun kan rak um. Cui karlak ah Pathian in harnak tampi tla in ti cu sun khami pawl ter in harnak ruangah hin thinlung lamah ṭihphannak lawnglawng tikah nunau hrangah hin a hleice an ṭihnung an ṭih deuh tikah kan nu tla kha i breast cancer tiang a ngahnak si ti hi reason tampi kan zoh tikah a tel ve mi ah a tel. Curuangah cuti vek tete si i tu tla cu chemo vei thumnak mani ti ni ah thun i ṭha ten tla i mi tla program tla tel duh ta ko nain a tel thei lo, ziatele a tung aw thei lo i chemo tuar hi har zet mi a rak si. Nufa an tuar lai fangah kei tla hmun khat um thei lo i poi ka ti zet nain Pathian sawn i umpitu si ti hi kan i khal cu kan hnangamnak kha pakhat ah kan ret i Pathian hnen lawngah thlacam theimi kan si. I tuni ah kan nunnak kan zoh tikah cuti ruangah hin kan khua kan ram hi lawlaw se hi kan tan phawt i tu kawhhran tla hi khuanh ka dil i ziangtin in pek pei maw cu ka thei lo i, hi lamah hin Pathian hnaṭuan dan ding phun dang sawn in ruahnak tla kan rak nei. Thlacamnak in nei sak hram dingah a hleice in kan nu chemo thunmi pawl hi ṭha ten tluang ten ṭheh i cui hnuah dat kin lai ding si cu pawl hi cancer free ti damsal theinak ding hi napi zozo khal thlacam in bawm cio. Facebook lam i rualpi pawl maw, hi lai a tak i rualpi pawl khal in in bawm rero mi a si timi te kha thuhmai hruai diak in tutawite rak sim duak ta mi sela. Asile tu ah kan caan rei lonak dingah tuni Thuthang Ṭha ka timtuahmi cu Chichimita Cui maw, duhdawtnak leiba timi kha ka rak kan zate thazaang lak tlang dingah ka rak thlacamnak in ka rak timtuahmi si i, dawtnak leiba maw, dawtnak leiba. Hi cu Rom a tumpi 13 a fate 8 ah kan hmuhmi si i, Rom a tumpi 13 fate 8 ah ziang a ti, zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak lawng kha siseh, ti si. I himi hi tui Global Encounter with God Ministry in hiti vekin Thuthang Ṭha sim ding caan in rak ruat tikah, in rak pek tikah, thla ka cam tikah, hi thu hi Bible ka siar i ka thinlung ah suak in caan hman ding hi ka rak timtuahmi si. Ziang ruah si tele tu ah hin leilung tlun kan nunnak kan zoh tikah sannetnak, tu lai tla cu mi tampi hrangah tla cun sannetnak si tiin nasa takin ziang ka ti ding, eschatology lampang lawnglawng hoih in ralrinnak mi pek rero tla um. I leilungpi kan zoh tikah si Matthai bung 23, 24, 25 lam i thuhla um pawl vekin leilungpi hi a him nawn lo ti cu kan thei. Mizan lam ah tla kan thei, Korea vanzam, Korea vanzam tla tlak i khati khan nasa takin mi tampi tla hliam an hma, an thi, cu vek tete tla cun kan ram tinkim ah, ram tinkim buainak lawnglawng si leilung tlunpi. Cumi sungah kan Lairam khalah kan thei cio tu ah kan Laimi pawl hi lungrualnak kan nei ngaingai lo ruangah ram tla hi mi khua mi ram cu an ram an neh vivo i kannih hi tuni tiang neh thei lo kan um. Hihi ziang ruah si tele Laimi pumkhat kan si, Laimi phunkhat kan si, zumtu kan si kan ti awk nain duhdawtnak kan nei taktak lo. Mah peng le rah tlang maw mai hlawknak timi hi kan feh cio. Curuangah dawtnak leiba kan nei. We have maw, ကျွန်တော်တို့အားလုံးမှာ ချစ်ခြင်းမေတ္တာကြွေးရှိတယ် maw, hihi kan dihlak i hi dawtnak leiba kan ngei, pek haumi kan ngei timi kha Bible in in zirhmi maw, himi te hi thazaang lak ding ka duhmi si. I leiba timi hi kan zoh tikah, leiba timi hi kan zoh tikah hin, tu ah hin kan minung hmuahhmuah kan thei ko. Leiba tampi neitu kan um, sumpai lam in maw, a dangdang in kan rel, leiba kan ti tenten cu minung tampi sawn i kan ruahmi cu, kan theimi cu sumpai si. I minung sin hnu cu leiba thawn a luat theimi zohman kan um lo. Kanmah le pe, kanmah le tawk zawn cer leiba kan nei timi hi kan thei. Cumi ruangah leiba nei timi hi a thei aw lo ruangah leiba tampi a bak rero tu tla cu kan um. I hi leiba pawl sungah mi in kan parih pek dingmi leiba a um vekin kanmah in midang parih pek dingmi leiba timi khi a um ṭheu. I leiba timi cu kan thei cio vekin a caan kim tikah kan leiba pek caan um, a caan kim tikah samsal ding ṭuanvo kan nei. I himi ah hin vei tampi ah mi tampi cu leiba kan lak i pek sal ding tikah cun kan hraphria, kan phurrit maw? I curuangah cui, cui timi cu euro piung piung tawng dawng mung ti maw? Mai leiba rori, leiba in pek thlang aw ti le cu nei lo si lo, pek leh duh lo ruang i huat awk tla tampi kan um. I Kawl ṭong in cu ziang ti, ṭalu sabu tu Jesu a ti maw? Rawl voikhat te in a lakin kan eisak dahmi pa hman a leiba kan nei ti si. Kannih cu himi ah hin Kawl hi cu himi ah kan tluk lo. Biaknak Pathian biak lo kan ti nain, a nung Pathian bia lomi kan si kan ti nain, kan nuncan ziaza in a nung Pathian biatu pawl in Kawl pawl kan tluk lonak tampi zet. I hinah thupi mi ciang si te le, ṭalu sabu tu Jesu timi cu nan thei cio ko. Mi parih leiba kan neimi cu pek sal ding in hi duhdawtnak kan parih tuahsakmi hi samsal kan ṭul timi si. Curuangah kan parih an ṭhatnak par kannih tla kan ṭha ve a ṭul. I minung cu cumi cu kan fehmi si. Hinah hin kan zoh tikah kan zumtu pawl in teh himi kan hnong ding maw? Ziang ruangah pumkhat sakhat si dingmi Khrihfa Laimi maw Pathian i dinmi kan si, ziang ruangah pakhat le pakhat kan do aw rero timi tla hi napin ruah kan ṭul. Khatlam ah cun kan mai ṭang hma kan hai. Keimah ka si bik, nan hna kei ka si sawn, nan phun hna kan phun kan tam sawn, nan miphun hna kanmah kan miphun kan cak sawn ti vek maw? A phunphun ruang e. Minung leilung tlun in nung dingmi cu maw? Kum reipi si lo. Kan 60, 70, 80. Bible tla cu 70, 80 a ti maw? Cun ha, cumi man kim lo tampi kan um, no tete kan liam thei tu lai tla cun maw minung timi cu. Curuangah himi nunnak caan tawite sungah ziang ruang kan huat aw rero. Curuangah Paul cu ziang in ti kan siar zo vekin zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawtnak lawng kha siseh a ti. Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Duhdawtnak lawng kha si ding kha thupi zetmi si. Curuangah himi duhdawtnak lawng kha siseh tiah ralrinnak in pekmi hi ziang pawl a si? Pakhatnak kan zoh ta ding. Pakhatnak cu Pathian hnenah kan bakmi leiba a si. Kan zaten Pathian hnen leiba kan nei. Pathian hnenah pek samsal dingmi leiba kan nei. Cucu ziang si, ကျွန်တော် အားလုံးမှာ ဘုရားသခင် ဆီ တင်ထားတဲ့ အကြွေးရှိတယ်. Pathian hnenah a cui kan nei, leiba kan nei. Ziang a si ti le John 3:16 kan zate kan theih hlumi si. Pathian in leilung hi a duhdawt zet ruang a fapa neihsun a pek i amah a zumtu pawl cu thi loin kumkhua nunnak an co ding. Curuangah Pathian in a fapa neihsun kanmah hrangah minung sinak co in kan dungte Christmas kan hmang. Khami kha ziang si, Pathian sinak nei ringtu Pathian cu minung sinak a lak. John 1:14 ah maw? A hmaisabik ah John 1:1 ah a hmaisabik thu a um. Cuih thu cu Pathian a si, cuih thu cu Pathian thawn um, cuih thu cu Thlarau a si a ti. Curuangah Pathian cu thumtlak, thumkom Pathian kan ti ṭheunak si. Hrekkhat a duh lo tu tla kha a um ve ko, Oneness tam hrang cun duh lo. Sinain mi tampi, Christian tam bik in kan pommi si, Bible i simmi khal si. I Pathian pathum tinak si lo, Pathian pakhat ah phun thum in a rung langnak si. Cumi pawl cu a kan rel duhmi si lo i, okay, Pathian leilung i a duhdawt zet ruang a fapa neihsun a pek. Amah fapa, amah rori fapa dinhmun ah a rak ra. Cumi cun ziang si, kan zaten siatralnak thleng loin kumkhua nunnak thlensalnak dingah. Ziang ruah tile Eden hmuan ihsin tluksiatnak ruangah Pathian thawn kan ṭhen awk zo, cumi ṭhenmi kha amah rori in a nunnak rori in hawl timi hi Pathian i duhdawtnak hi ṭaphettat a chit si. Minung i duhdawtnak, minung tla hi kan zoh tikah ti ṭaphettat chit hi a har zet. Fala kan duh, kan fala duhmi in duh sal lo tikah tlangval hrangah tuar a har zet. Fala pawl in tlangval nan duh, nan duhmi tlangval lo duh sal lo tikah tuar a har zet, ṭaphettat chit si. Pathian i duhdawtnak khal ṭaphettat chit. Taphettat chit si. Asinain khai taphettat chit kha kan duhdawtnak thawn kan lehrul sal dingmi kha a si. Cun Pathian in taphettat a chit in in duhdawt i, cuih a duhdawtmi kha kannih in kan theithiam i, kan lehrul i, duhdawtnak thawn kan cohlang si ahcun kumkhua nunnak kan co timi hi a si. Curuangah Pathian hnenih leiba kan neihmi cu kan hrangah duhdawtnak tumpi, van sunlawinak hmuahhmuah tan in duhdawtnak thawn in hawl suak i, duhdawtnak thawn in rundam i, duhdawtnak thawn kan hrangah a tuar i, nang le kei kumkhua nunnak, leilung tlun cu caan tawite lawng kan nung ding, asinain kumkhua i kumkhua catuan maw thi thei lonak hmunah kan thlennak ding hi Pathian in amah thotho in lam in on. Curuangah a si. Johan 15:13 ah ziang a ti? Unau sungkhat rualpi hrangih nun liammi in duhdawtnak hnak hi tum sawn a um lo, a ti. Curuangah himah hin Pathian in kan hrangah nun liam in in duhdawt sakmi, duhdawtnak tumpi, amai nun rori kumkhua nunnak conak ding lam in hrawn sak hi Pathian in. Curuangah kannih kan zaten, minung zate in Pathian hnen leiba kan nei. Cuih leiba cu a thei ngahtu pawl in kan lehrul tengteng dingmi si. Duhdawtnak thawn kan lehrul i kan cohlang. Rundamnak timi cu har lo cu, ngaingai te ti cun rundamnak timi cu Jesuh Khrih cu i rundamtu le ka Bawipa a si ti cohlang ding kha si mai, thinlung tang cohlang ding si. A harmi cu Khristian nun lamah a har maw? Nunpi leh ding. Rundam fa ka si, ka duhduh ka nung ding timi sual hi, Bible thawn hi, nun pitlingnak nam ah kan thleng hrih lo timi tla cu tampi kha kan thei cio kho. Curuangah kan nunnak in Pathian thu sungah hi nasa takin kan nung theinak ding hin Thlarau Thianghlim in in zir i Pathian hnenah leiba tumpi kan nei. Cuih leiba cu duhdawtnak thawn lehrul sal dingmi kan si. Kanmah i sumpai a duh lo, kan nei le sia a duh lo, kan fimthiamnak ziangtluk kan neih pawl, kan hminthannak Pathian a duh lo. A duhmi cu na thinlung si. Na thinlung Pathian hnenah na pek sal ding kha kha leiba tumpi kan nei timi kha pakhatnak ah i leiba thawn pehpar in kan hmu theimi si. Pahnihnak ah cun ziang si tile nu le pa par i leiba. Kan thei cio vekin minung timi cu kanmah ten kimcia in duhtawk te ziang zong ti thei kan si lo cu. Nu pum sung sin kan suak tikah famkim cia kan um lo. Nu le pa i kum reipi sung tuamhlawm rero mi kan si. I ramsa ramnung pawl cu an nu an pa par i an hngauhsan caan hi တိရစ္ဆာန်တွေ မိဘပေါ်မှာ မှီခိုတဲ့အချိန်က တိုတိုလေးပါ။ တစ်လ နှစ်လလေး maw, thla khat thla hnih te lawng si, ramnung ramsa pawl cu. Asinain kannih minung cu thla khat thla hnih in a si lo. Kum khat kum hnih khal a si lo. Kum tampi si. Nu le pa, maw, nu le pa i par i kan hngauhsan hna i kum 18, kum 20, mi hrekkhat la cu kum 20 hmanah pitling thei lo maw? Kanmah te kan ding thei lo, nu le pa i cawm cop, nu le pa i zohkhen cop. I khati hin kum reipi nu le pa in an neihmi sum le pai, an tikcu, an caan hmuahhmuah cem heu in in tuamhlawm. I nu le pa i duhdawtnak kha thei leh loin kan van tlangval deuh maw, he kan hei ti thei deuh tikah cun nu le pa kan hmuhsuam betbet, nu le pa ziang siar lo kan um, an tar tikah hmuah kan hnong maw, ziang siar lo kan um. Ṭha tein kan ruat sal in nu le pa in ziangtluk in tuamhlawm, ramnung ramsa pawl hi an tefa an zoh tikah ar tivek maw, thla khat thla hnih ten an nu le thla hnih cun nu le pa thawn an ṭhen aw mai. Vok pawl, caw pawl, ziang pawl thla hnih te cu anmah ten rawl an ei thiam thlang i duh tawk ten, nu le pa rinsan ṭul an um thei. Asinan kannih minung cu kum khat kum hnih khan a kim zo kha ka tin, thla khat thla hnih la cu zianghman kan thei lo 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 maw? I kum reipi nu le pa in fimnak in pek. Curuangah nu le pa hi pahnih te lawng in fate tampi in khaisang i in ṭhansoter nain kannih in nu le pa, fale tampi nu le pa pahnih te kha zianghman leiba kan rul sal lo tikah an parah ṭongsia, ṭong ṭha lo in kan hmang. Hi pawl kan zoh tikah nu le pa an upa tikah, an kum upa tikah, an cangvai thei nawn lo tikah lehrul ding leiba tumpi kan nei. Nu le pa kan par i an ṭhatnak pawl hi kan ruat sal tikah hin Kawl pawl cun sungyi maw, nu le pa i mitta cu sungyi si. Hi a luang rero mi maw ti si, sanyi a si lo. Mi nu le pa cun kan cawm sal lo khal le in mawhthluk lo nain kannih in Jesuh ṭia thei in cawmsal, zohkhen sal ding hi thupi si nain, vei tampi ah mi tampi cun cumi hi kan rak thei lo i, nu le pa hi ziang siar lo i an tar tikah dah cu kan hmuhsuam men maw? Zatlan tu tete ti vek tampi hi vek kan tong ṭheu. Cucu kanmah miphun lawng si, miphun tampi in himi an tong ṭheu. Curuangah nu le pa parah bakmi leiba kan nei i, kan cawmsal thei lo hmanh an thu ngainak in maw, kan ti thei dan tein an thu kalh lo tein ṭha te i lehrul sal ning kan ṭul. Nu le pa in duhdawtnak tumpi thawn in tuamhlawmmi hi fale pawl in kan lehrul sal ding hi kan hngilh cio lo ding hi thupi zet timi hi nu le pa par i leiba pahnihnak si. Pathumnak ah minung pakhat le pakhat par i kan bakmi leiba a si. Ziangtile minung cu Pathian in amai hmuihmel keng in sersiammi kan si. Na hmel a mawi maw, a mawi lo, na rungrai mawi lo, mawi lo timi pawl cu Pathian hmuihmel keng in sersiammi kan si tikah mawi zet lawng hi kan duh ding i mawi lo le duh lo ding timi hi a si lo. Hi kan palh ṭheumi si. Pathian in Semtirnak bung 1 cang 26 lam kan zoh tikah ziang kan hmu. Minung cu amai hmuihmel keng in sersiam timi kha kan hmu. Curuangah kannih hi Pathian hmuihmel kengtu kan si. Kan hmelsia kan sawi awk hi Pathian kan sawi a si. Kan famkim lonak kan sawisel awk hi Pathian kan sawisel si cu. Vei tampi ah khimi kan rak ruat ṭheu lo aw. Kannih cu ai na hmel cu vek, a zawng vek maw, cu vek kan ti. A ngaingai cu Pathian kan sawi rero a si. Curuangah hin Pathian in in duhdawt hmaisa ruangah amai hmuihmel keng in sersiam, kan hlo hnu khalah duhdawtnak thawn in hawl. Curuangah kannih khal in Pathian kha duhdawtnak thawn kan lehrul sal ding a si. Curuangah John bung 4, John kuat khatnak, John kuat khatnak a tumpi 4 a fate 19, 20 sungah ziang ti. A hmaisa bik Pathian in duhdawt ruangah kannih in Pathian kan duhdawt. Curuangah mi pakhatkhat in Pathian ka duhdawt ti cingin a hmu theimi a unau a hua cun thuphan per a si a ti kha maw? Thuphan per a si. Ziangahtile a hmu theimi a unau a minungpi hman a duhdawt lo ahcun a hmu thei lo Pathian ka duhdawt ti cu thuphan per a si a ti. Ca tusun tu ni ah nang le kei minung um loin kan um thei lo cu. Social life timi pakhat le pakhat pehzomnak kan nei i nangmah lawngte na um thei lo, pehtlainak in kan um. Zozo thawn tla kan pehzom awk hi nang le kei ti pehzom awknak thawn kut ong zuam i Bawipa hrang hnaṭuan ding kan si. Curuangah hi kan ti theimi cu ziang si? Pathian hmu thei lomi kan duhdawt timi cu kan hmuh theimi minung parah duhdawtnak kan nei kha si. Curuangah humanitarian kan ti, he harsa pawl, rilrawng tihal pawl hrangah hi duhdawtnak thawn sumpai tampi kan thawh, ei le in kan pek, hni le puan, silh le fen kan pek. Himi hi minung pakhat le pakhat par kan duhdawtnak kan langhtermi hi Pathian hnen i duhdawtnak kan langhtermi a si. Curuangah tusun tu ni ah ziang ruangah Pathian in amai hmuihmel keng i sersiammi minung parah duhdawtnak nei loin huatnak lawnglawng kan nei i khat le khat kan do awk rero i khat le khat iksiknak lawnglawng kan nei tikah Pathian ka duhdawt ti, kan Lai miphun in Khrihfa kan si ti hman hi Pathian hmai ningzakza tla kan si pei maw ti hi vei tampi ka ruat. Curuangah pawl le pawl kawhhran kan bang aw lo, ruahdan bang aw lo ruangah nasa takin do awk rero ding tla kan si lo. Na pom dan si mai, na ruah dan si. Kan theihthiam sak awk ding kha thupi zet. Na ruahnak, na thei, na zumnak Bible in a kalh lo pohpoh cun maw, Bible ah hi kan laknak zawn te kha a si. Mah lawngte kan Bible kan lak dan a bi tuk kan lak lo ding kha thupi zet. Rethei zunzai tor pawl ka hnenah ra uh, colh hahdamnak ka lo pe ding nan ti. Nan thilrit kha ṭhum uh in ti tikah kan lungawi zet, kan thilrit kan ṭhum. Asinan Jesuh i thilrit ṭhum tiang lawng ṭuanvo in pek si lo cu. Nan thilrit ṭhum uh in ti Matthai 11:28 kan zoh tikah thilrit ṭhum lawng si lo. Kawn kha lak uhla phur uh in ti lala cu. Cutikah kannih cu thilrit ṭhum lawng kha Bawipa hnen kan ṭhum ti kan phur hnu a zaang. Cumi tiang ah kan tawp. Cumi tiang tawp dingmi si lo. Bawipa in phurtermi kawn kha phursal ding kan si. Cui kawn cu si, duhdawtnak si. Cun minung pakhat le pakhat par i duhdawtnak. Nu le pawl in kan thei bik. Unau duhdawtnak thawn kan thei bik. Kan nauhak lai ah nu le pawl in in pawk rero, an liang hmuah maw, kham thluh kho in in pawk. Unau maw, kan nau le pawl kan duhdawtmi kan pawk. Kei tla ka fapa a nauhak lai ka pawk nasa dah. Ka liang na thluh ko. Asinain ka liang na hi vek a rit ka ti, ka hlon lo cu. Ka tuar tlunto ka pawk si. Ziang ruangah? Duhdawtnak ka nei ruangah. Duhdawtnak nei lo seh, ka liang na zo tawk seh ti hlon men ding. Phurrit, thilrit kan phurmi cu kan hlon men ding nain hi kan liang par kan phurmi duhdawtnak in kan phur suak cu. Kan pawk suak cu. Cuvekin minung pakhat le pakhat Pathian ka duhdawt kan ti ahcun a takin lettuih kan langtermi cu kan minungpi parah hi langter dingmi a si. Maw, minungpi parah kan duhdawtnak kan langter dingmi a si. Voi tampi ah Pathian ka duhdawt kan ti i minungpi parah kan kiangkap i tuar rero pawl, kan kiangkap i mi nauta bik pawl parah kan tuah lo. Curuangah Matthai 24 ah ziang ti, ka rilrawng lai rawl in pek, thawng ka tlak lai in veh ti pawl kha a rem te, ziangtik lai na rilrawng, ziangtik na tihal i, ziangtik lai kan lo veh. Nan hnen i ummi mi nauta bik par in nan tuahmi kha ka par nan tuah a ti kha maw Jesuh in a ṭong kha. Curuangah tusun tu ni ah kan nunnak kha thil ṭha timi na miphun lawng, na biaknak khatmi pawl lawng parah a si lo. Minungpi, na minungpi parah Pathian in a hmuihmel keng i sersiammi minungpi parah kan tuahmi kha duhdawtnak, Pathian hnen i kan neihmi leiba kan pek a si. Curuangah duhdawtmi zumtu le nau pawl, kan nunnak kan zoh tikah, kan thu kan tlangkawm tikah, pakhatnak ahcun Pathian hnenah leiba kan nei, duhdawtnak leiba a si. Cucun nang le kei kan tlak lo, kan phu lo cingin a duhdawtnak liau liau in in hawl i, ṭaphettat a chit in in hawl, a nunnak liam in in hawl, cuih duhdawtnak kha Pathian ka duhdawt timi hi na lehrul sal lo ding maw? Na lehrul sal cu rundamnak na conak a si. Pahnihnak, nu le pa. Nu le pa parah hin an thu ngainak in kan cawm thei dingmi kha an cawm ding cu tikah kan cawm ding, kan cawm thei lo hmanah an thin hnaihnok dingin le an riahsia dingin le thin nuam lo ding kan ret lo ding kan ti thei tawkin nu le pa hi cawmdawl sal ding ṭuanvo tumpi kan nei. Pathumnak ah kan minungpi, nangmah lawng tusun tu ni dinhmun sang maw, fimnak sang maw, sinak sang phunphun na thlen theimi hi Pathian pakhatnak a si. Minung pakhat le pakhat i khaisang awknak kha a tel. Curuangah minung in Pathian hnenah kan lungawinak kha pakhat le pakhat parah kan langter dingmi a ṭul. Cuti minung par kan langter lo, thuphanper kan si timi kha kan hmu. Curuangah tusun tu ni ah zozo khal maw, leiba kan nei cio. Curuangah Paul in ti vek, zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak lawng kha siseh. Curuangah duhdawt awknak, Pathian hnen i kan bakmi kan langtermi kha duhdawtnak lawng siseh. Cuihsin na nu na pa par i ta kha duhdawtnak na nei cun na ti thei tawkin na tuamhlawm ding, na ti thei tawkin na lehrul ding a si. Cun na minungpi parah duhdawtnak na nei taktak cun na ti thei tawkin maw, na hua rero lo ding, na duh zawngin a tuah lo ruangah na mit kem lo ding. Ṭha tein Pathian na duhdawtnak kha lungrualnak thawn maw, na hmusak thiam aw. Annih cu cuti an duh. Minung cu kan duhdan bang awk lo cu, kan duhdan bang awk lo tikah cuih duhdan bang awk lomi cu theihthiam awk saknak thawn kan rak hlawh lehrul lawngah hin himi hi duhdawtnak hi leiba in hi kan samsak thei ding. Curuangah tusun tu ni ah ngaitu duhdawtmi zumtu le nau pawl hi kan kum a cem, kumpi kum khat sung kan tungtat sal tikah mi parah leiba ziangtluk kan nei. Kum thar sungah cuih leiba pawl kan neimi hi Pathian hnen i kan duhdawtnak ziangtin kan lehrul pei? Nu le pa par i kan duhdawtnak ziangtin kan lehrul pei? Minung pakhat le pakhat par i lehrulnak ziangtin kan lehrul pei? Curuangah minung pakhat le pakhat par i leiba kan neimi ziangtin kan lehrul ding timi pawl ruatin khat le khat lungrualnak timi hi lungrual cekci cu ngah lo. Minung mah le mah hmanah hin inner conflict timi a um maw? Kanmah le kan sung lala hi အတွင်းစိတ် သဏ္ဌာန်ကနေ ပဋိပက္ခ timi kha um ringring. Kan tu kan duhmi le tu ṭheh kan duhmi a bang aw lo. Asinain kan ṭhatnak in, huatnak in si loin duhdawtnak thawn kan leh. Min in hua tikah kei in hua ti ka thei lo le maw? Kei hrangah buainak um lo. Ziangruang tile in hua le hua lo hi ka thei lo i ṭha tein ka biak thotho tikah in hua rero tu cu a lu parah meiling ret pek si. Curuangah hin duhdawtnak timi cu in huatu parah duhdawtnak thawn, ṭhatnak thawn kan lehrul ding. Maw? Ral cu thukham hlun ahcun ral cu ral in na mit lo phorh le phorh, mit phorh ve aw ti si. Asinain kannih cu duhdawtnak thawn kan lehrul ding. A lehrultu cu himi parih dantattu ding cu Pathian a si. Curuangah kannih in, kanmah in kan si yin thluh le cu Pathian ih tuah dingmi kha um nawn lo. Curuangah kannih in kan nei dingmi cu duhdawtnak leiba lawng a si. Zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh, nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawtnak lawng kha siseh, a ti. A chinchin mita cui hmah ṭapa, a be cui hmah maṭin si ne, ti kha Kawl ṭong a ti maw? A chinchin mita cui hmah a pa, ṭapa, a be cui hmah maṭin si ne. Pakhat le pakhat parah duhdawtnak thawn lehrul aw in a liamcia caan ih ta kan ruat pei ih hmailam ke kan kal dingmi ah hin duhdawtnak thawn lehrul thiamtu kan si cio ding hi tuzing, tuzan caan ah, nannih zanlam, kei zinglam caan ah hin hi Pathian thu thawn thazaang ka sawm duhmi le ka hlawm duhmi si. Kan zate parah a ngaitu nan zate parah Pathian thluasuahnak cat lo in thleng hram sang ko seh. Amen. Lungawi. Amen.